Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Гәдоуҭа араион аҿы аҳаирпланқәа рыртәаразы еиҳа иманшәалаз аҭыԥ алхын. Аԥсны арбџьармчқәа рзы уи стратегиатә ҵак ду аман. Арантәи ажәҩан иалалон усҟантәи аамҭазы аԥсуаа ирымаз аибашьыга ҳаирпланқәа. Иҭахаз аԥырҩцәа ирызку абаҟа ари аҭыԥ аҿы ашьақәыргылара аус ахацыркразы аԥшьгаратә гәыԥ еиҿызкааз Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, аԥырҩы Џьамал Ҳагба иоуп. Уи иажәақәа рыла, ари аус аҿы аҭыԥантәи ахадареи акультура аминистрра иатәу иҷыдоу амонументалтә ҟазара акомиссиеи ацхыраара рырҭеит. Ари ҳалацәажәеижьҭеи акыр ҵуеит, аха нас иахьа уажәраанӡа ҳнапы ҳзыркуамызт, аусурақәа ҳарҿуп, нас абжа-иҭабжа ҟаҵоуп аус. Агьырахь қьаадла ҳаиқәшәоуп, ҳазҿу аус аҿы ацхыраара ҳарҭеит. Аҷкәынцәа досу ирылшо, абри зегьы ҳаимеиҿаланы абарҭ рыхьӡ камшәаратәа убас иаҳзааныжьуазар ҳәа ҳаҿуп. Аԥшьгаратә гәыԥ алахәылацәа макьаназы аиқәыршәара иаҿуп абаҟа ианыло аибашьцәа рсиа. Уажәазы асиа иану аԥсуа ԥырҩцәа рхыԥхьаӡара 40-ҩык рҟынӡа инаӡоит. 30, 35-ҩык рҟынӡа аԥырцәа 1941 шықәса, 45 шықәса аԥсуа аҷкәынцәа еибашьуан, ипроль ҳәа ҳаздырӡомызт. Иахьа Аԥсны издыруагь даараӡа имаҷуп. Убарҭ рҭоурых аӡыргара, уи аамышьҭахь, иахьатәи аамҭа, абри 1980, 93 шықәса аибашьраангьы, даара ҳашмаҷызгьы, убрагьы иаҳзымдыруа рацәахеит, абри ауаа, ҳаԥсны жәлар ираҳара азыҳәаны аус ҳазҿу иаҳарак убри ауп, абри абаҟа ргыларагьы изызку, иҭахаз баша ишмиасыз, рыԥсҭазаара аамышьҭахь абзазара шыҟоу атәы узырбо ҳәа абас ҳгәы иҭоуп. Иахьазы абаҟа аргылара аплан ҭыхны еиқәыршәоуп, ашьапы ркхьеит. Абаҟа аргылара иақәхаршьҭуп 2 миллионк мааҭ рҟынӡа. Ари аус аҟны ацхыраара рызҭо шыҟало агәра ргоит аветеранцәа. Саид Џьарсалиа, Асҭамыр Гәажәба, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.